Hann Ómar Ívarsson, skipulagsfulltrúi sveitarfélagsins og Sigurður Valtýsson hérna líka byggingafulltrúi og ég sem formaður skipulagsnefndar og erum þá til svara ef að fólk hefur einhverjar spurningar. Við bara gerum ráð fyrir að við klárum kynninguna fyrst, við tökum svo spurningar á eftir og ég ætla að biðja fólk að rétta upp hönd, nota til þess táknið til að rétta upp hönd og muna svo að taka hana niður eftir að þú hefur fengið að spyrja. Einnig hægt að setja spurningar í samtalsgluggann ef fólk kýs það frekar og ég mun þá reyna að gæta þess að þeim spurningum sé svarað. En þá bara gef ég orðið yfir til hans Ómars, áður en ég geri það þó minna alla á einmitt að hafa slökkt á myndavél og hljóðnema á meðan fyrir aðra en þá sem að kynna og endilega þegar þið berið fram spurningu að þá kveikja bæði á myndavél og hljóðnema. Það mun skemmtilega að fá að sjá framan í ykkur. En Ómar, yfir til þín, gjör svo vel. Takk fyrir það. Ég ætla þá að deila hérna skjánum. Nú gerir ég ráð fyrir að þið sjáið hérna. Sjáið þið ekki nú fyrstu? Jú, sést mjög vel. Okay. Sko, eins og kannski kom fram, þá snýst þetta breytingu á aðalskipulag og samhliða því deiliskipulag fyrir svæði hérna norðan við þéttbýlið sem heitir Grænaborg. Og við byrjum bara á aðalskipulagsbreytingunni, þá stendur hér, þetta íbúðasvæði IB31, vestan Vatnsleysustrandarvegar í aðalskipulagi. Það allt þetta stóra svæði hérna sem sjáið, sem merkt IB31. Og í gildandi aðalskipulagi gert ráð fyrir að hverfið fullbyggt verður með 400 til 450 íbúðum í mismunandi húsagerðum eða 15 til 17 íbúðir á hektara. Breytingin felst eingöngu í því að það hefur verið að þétta byggð á svæðinu, eins og hér kemur fram, svo breyting gerð af mögulegum íbúðum á svæðinu fjölgar 400 og verður hverfið fullbyggt eftir breytingu með 850 til 900 íbúðum eða 35 til 37 íbúðir á hektara. Þannig það allt þetta svæði eins og segi hérna vestan Vatnsleysustrandarvegar IB31. Breytingin tilkomin vegna samkomulags landeiganda fyrir meginhluta svæðisins, kannski 3/4 af þessu skilgreinda íbúðasvæði og samkomulags landeiganda, meginhluta svæðisins og sveitarfélagsins uppbyggingu svæðisins með íbúafjölda í samræmi við tillögu að breytingu á aðalskipulagi. Frá því að þetta deiliskipulag og frá því að deiliskipulag unnið fyrir svæðið hefur þróun á fasteignamarkaði verið þann veg að byggð að þéttast áfram því að markaðurinn hefur skort minni íbúðir og þar með viðráðanlegar íbúðir fyrir kaupendur. Gert ráð fyrir töluverðum fjölda íbúða á svæðinu en að þessi uppbygging muni taka að minnsta kosti áratug eða svo og vera jöfn á því tímabili. Þannig ekki breyting á landnotkun sem slíkri, það eingöngu verið að gera ráð fyrir að fjöldi íbúða á svæði IB31 fari úr 400 til 450 í 850 til 900. Þá förum við yfir á næstu glæru og hérna það semst breyting á deiliskipulagi, það til í gildi deiliskipulag fyrir það sem heitir Grænaborg og hér sjáum við hluta svæðisins, tökum þetta tvískipt. Og hér breyting sem þá innan götunar Grænuborgar, það þessi skeifa sem liggur hérna svæðið og innan þessa svæðis eru þær breytingar að lóðamörkum, byggingarritum og aðkomu að lóðum við Grænuborg 2 til 16 breytt. 2 til 16 það eru lóðirnar hérna austast á svæðinu. Fyrir breytinguna voru lóðirnar 4 og gildandi deiliskipulag hérna vinstra megin á myndinni. Það voru 4 með 2 fjölbýlishúsum á hverju lóð en eftir breytingu hvert fjölbýlishús á sér lóð. Fyrir breytingu voru 4 aðkomur akandi inn á lóðirnar
en ein aðkoma á hverri lóð, en eftir breytingu eru 2 aðkomur inn á lóðirnar. Við sjáum hérna áður fyrir voru bara akstursleiðir 3 hérna frá götunni Grænuborg, 1 hérna frá Vatnsleysstrandarvegi, en eftir breytingu koma akstursleiðirnar hérna 2 og fara þá þaðan inn á bílastæði fyrir þessar 8 lóðir. Fyrir breytingu var gert ráð fyrir öll fjölbýlishúsin 8 eru á 4 hæðum, en eftir breytingu eru 3 þeirra á 4 hæðum, en 5 þeirra á 2 hæðum. Öll þessi hús áttu að vera 4 hæða, en eftir breytingu eru þessi 3 hérna hús, ef þið sjáið öruna hjá mér, hérna nyrst á svæðinu, þessi 3 eru á 4 hæðum, en húsin hérna næst Grænuborg og við Vatnsleysstrandarveg, þau verða á 2 hæðum, en það stallast svona upp. Fyrir breytingu var gert ráð fyrir 20 íbúðum í 4 fjölbýlishúsum en 10 íbúðum í 4, en eftir breytingu gert ráð fyrir 24 íbúðum í 3 fjölbýlishúsum, þessum herri, 13 íbúðum í 3, 9 íbúðum í 1 og 6 íbúðum í 1. Hámarksfjöldi íbúða í fjölbýlis- og ráðhúsum innan flestra lóða og byggingarrétta við Hafnarborg breytist og fjölgar íbúðum við Hafnarborg úr 63 í 108. Hafnarborg þessi gata sem liggur hérna svona í sveig innan við þessa Grænuborgar skeifulagagötu og þarna semst verið að fjölga íbúðum töluvert og vegna þess að breyta stærðin nokkurra lóða og byggingarrétt til lengjast. Þannig að það sést ekki á uppdrættinu verið mikil breyting, sumir byggingarrétt til stækka hérna. Það er aðeinslega verið að fjölga íbúðum í þessum húsum í heildina þá úr 63 í 108. Ef við förum hérna á næstu glæru þá sjáum við svæði sem þá utan götunnar Grænuborgar, það sem svona afleiðandi hérna niður á sjó. Húsagerðum á lóðum við Gíslaborg, Staðarborg breytt á þann hátt að í stað raðhúsa, parhúsa og einbýlishúsa á einni hæð gert ráð fyrir 2 hæða fjölbýlishúsum á öllum lóðum. Staðarborg og Gíslaborg eru hérna þessar götur sem eru næst Grænuborg, svo heitir Sjávarborg sem liggur hérna næst sjónum. Eins og sjáum hérna uppdrátturinn vinstra megin og í raun á öllu svæðinu fyrir breytingu gert ráð fyrir húsum á einni hæð, sérbýlishús, raðhús, parhús og einbýli. En eins og sjáum hérna á breytingunum kortinu hægra megin, þá gert ráð fyrir allir þessi reitir hérna verði í raun fjölbýlishús á 2 hæðum, á 2 efstu götunum. Og við Gíslaborg gert ráð fyrir 4, 6 eða 10 íbúðum hverju húsi, en við Staðarborg 4 íbúðum í hverju húsi. Þetta meira minna 4 íbúðir nema hérna nyrst við Gíslaborg það gert ráð fyrir fleiri íbúðum sem að reitirnir eru lengri og bjóða upp á það. Við kemur hérna fram til að brjóta upp götumillir og koma í veg fyrir lengjur bílastæða beggja megin gatna gert ráð fyrir á lóðum austan gatna snúið í fjölbýlishúsin þannig að gafl snýr að götu og að bílastæði fyrir hver 2 hús verða á milli þeirra. Vestan gatna eru langhliðar samsíða götu og bílastæði meðfram götu. Þetta sjáum við hérna á þessum uppdrætti að hérna neðan eða vestan við götur liggja þessi 4 íbúða 2 hæða fjölbýlishús bara meðfram götunni. Austan gatna þá koma þau með gaflinn að götu og bílastæðavassar á milli. Þetta svona til að brjóta þessu upp götumyndina. Þannig verður ekki bara svona einsleitt og bílastæði eingöngu meðfram götu. Þetta líka hérna neðan við, það að segja sunnan við það sem heitir Vesturborg. Því götunar bera saman nafn hérna alveg út í gegn. Og gert ráð fyrir 2 bílastæði fyrir hverja íbúð innan lóðar þá. Húsagerðum gerðum við á lóðum austan Sjávarborgar. Sjávarborgar sem gatan hérna sem neðst eða næst sjónum. Húsagerðum austan við þessa götu breytt á þann hátt. Áður voru þarna einbýlishús á einni hæð, en það gert ráð fyrir par eða raðhús á einni hæð. Parhús hérna, raðhús hérna norðan Vesturborgar en parhús hérna. En þessi hús verða eftir sem áður og einni hæð, þannig að svona næst sjónum áfram einnar hæðar hús. En óbreytt þessi einbýlishúsaröð hérna sem næst sjónum. Þetta svona og hér kemur áfram skilmálin fyrir fjölbýlishús.
eða raðhús á 2 hæðum breytt á þann hátt að í stað þess að öll hús verði með flötu þaki og 8 metra hámarkshæð mögulegt að hafa hús með flötu þaki og 7 metra hámarkshæð eða hallandi þaki og verður það hámarkshæð 8,5 metrar. Þá þarf aðeins að hækka það ef það innhallað þak. Nú skilmáli fyrir fjölbýlishús á 4 hæðum, það hérna við Grænuborg sem ég tók fram áðan, breytt á þann hátt að í stað þess að öll hús verði með flötu þaki og 13,5 metra hámarkshæð mögulegt að hafa hallandi þak og þá verður hámarkshæð 15 metrar. Já, í staðinn fyrir 13,5. Hér sjáum við allt skipulagssvæði sem fór yfir tvískipt áðan og innan þessa svæðis þá gert ráð fyrir í þessari breytingu á deiliskipulagi vegna þessara breytinga að fjöldi íbúða fari úr 269 í 454. En ef við sjáum hérna úrklippuna úr aðalskipulaginu sem hérna niðri vinstra megin, þá sjáum við það sem ég talaði áðan sem IB31 allt svæði vestan Vatnsleysustrandarvegar en þetta deiliskipulag og þessi breyting á deiliskipulagi sem við sjáum hérna hægra megin, hún nær til þess svæði sem svona ljós fjólublátt og hefur markað sérstaklega hér. Þannig innan þessa svæðis 450 íbúðir en þá eftir að deiliskipuleggja annan áfanga fyrir þennan landeiganda og svo restina sem hérna meðfram Vatnsleysustrandarvegi og hérna aðeins upp með. Þannig að það má segja að þessi kannski helmingurinn af íbúafjöldarsvæðinu innan þessa deiliskipulagssvæði sem hér sýnt hægra megin. Og ég held að við séum bara búin að fara yfir það helsta og það má þá bara opna fyrir spurningar mín vegna. Já, eins og við nefndum þá bara bið ykkur að rétta upp hönd ef þið viljið spyrja að ykkur eða ef þið viljið síður gera það í mynd þá getið þið líka skrifa spurningu á spjallþráðinn og við svörum því. Já, þá bara spurning ef enginn vill spyrja þá erum við búin að fara yfir það sem að fara átti yfir á þessari kynningu. Þannig að það svona síðasti séns ef ykkur hefur áhuga og spyrja eitthvað þessa breytingu. Kannski nefnum það einmitt líka hér af því það hefur mikið verið rætt það í bænum með aðalskipulagsbreytinguna, hvort hún sé hverju hún tengist og það gott að nefna það að það eru 2 landeigendur að þessum IB31. Þannig að þetta næri ekki einvörðingu til þess samning sem að Ómar vísaði til í upphafi, heldur næri í rauninni til mun stærra svæðis og skapar þar af leiðandi tækifæri til framtíðar fyrir þá sem að eiga það land sem að hluta til í eigu sveitarfélagsins og svo aðrir landeigendur líka. Þannig að uppbyggingarmöguleikarnir þarna á þessu svæði eru einstaklega spennandi og skemmtilegir fyrir þá sem að taka þátt í að skipuleggja það. En síðasta kall eftir spurningum. Já, ef enginn vill spyrja þá bara vil ég þakka Ómari kærlega fyrir skýra og góða útlistun á þessu skipulagi og ég þakka þeim sem að sóttu fundinn og áhlýddu og það fer upptaka af fundinn inn á vef sveitarfélagsins þannig að það að gera að kynna sér þetta vel og skoða hvaða skemmtilegu tækifæri við höfum hér til uppbyggingar í sveitarfélaginu og hér komið að miklu vaxtarskeiði og bæjarbúar geti verið spenntir fyrir þessum næstu skrefum. En takk kærlega fyrir þátttökuna og við segjum fundi slitið.